Үлэбит барыта сиртэн таххар, сирин суох былааны үппүт, эппит суох буолуо. Кыһыннары, сайыннары туристары приемнургаттан үллэһэбит. Үчүгэй дьон буолан улаатыннар диэммин. Оннук сыаллаах үлэлииллэр. Хаҥалас улууһун Нөмүгү бөһүөлэгэ сарсыарда биэс аҥаар чаас. Дьон-сэргэ өссө да түүҥҥү иһииттэн уһукта илик. Арай сүөһүлээх-астаах хаһаайыстыба салайааччыта хараҥа быыһынан сүөһүлэригэр ыксыыр. Тыа сирин хоһуун үлэһит дьоно диэн бу буоллаҕа, кырдьык да уолаттар номнуо кэлэн сүөһүлэрин ыан ортолоспуттар. 25 ыанар ынаҕы икки эр киһи сулбу дьаһайар. Сарсыарда биэстэн кэлэбин. Кэлэн оһох оттон баран, саах үрдүнэн иҥнээн баран, ынахтарбын ыталаан киирэн барабын. Элбэх киһи төрөөтөҕүнэ аппараат үлэлиир. Пока билигин үүттэрэ аҕыйах, онон биирдии иккилии лиитэрэни биэрэллэр. Орохтор үстүүнү. Хаҥа төрөөбүт сүөһү күҥҥэ уон лиитэрэни биэрэр. Хаһаайыстыба салайааччыта Илья Третьяков быйыл семейнай фермеринэргэ диэн үс мөлүйүөн 900 гран ылбыт. Бэрт кылгас бириэмэҕэ саҥа хотон туттан киирдэ. Үс ыанар ынахтаан Онтон билигин муллаана хас 25 буолуохтаах, 26. Ону 35-кэ дылы тиэрдиэхтээхпин. Бу сайын муллаана бригада наймылаһаммын Октябрьга киирбитим. Түргэнник үлэлээннэр, хайааннар, онтон бэйэм көмөлөһөн күрүөтүгэр, хаһаатыгар. Кыратык ситэ илик, түннүгэ водоснабжение диэн эһиилги сылгыттан үп-харчы көһүннэҕинэ хайыахтаах ситириэхтээхпит. Хаҥалас улууһугар 2013 сылтан саҕалаан сүөһү ахсааныгар кыралаан түһүү барар. Онтон сыспай сиэллээх көрдөрүүтэ төттөрүтүн улаатар. Бүгүҥҥү күҥҥэ 12 271 сылгы, 9777 хороҕор муостаах иитиллэр. Сүөһү ахсаанын элбэтэргэ грант судаарыстыба көмөтө улахан эбит буоллаҕына, улууска сир боппуруоһа күүскэ турар. Бааһына сирэ Тигинэн баар. Гынан баран уже атын хаһаайыстыбаларга били сыһыарыллан турар. Ону көрдөөдөххүтүнэ там блин пока аккаастыыллар. Оттуур сирим эмиэ кыһалҕалаах оҕус. Дьонтон арендалыыбын. Бэйэм онто сирдээхпин. Гынан ман тииһирим тиийбэт. Үлэбит барыта сиртэн таххар, сирин суох былааны үппүт, эппит суох буолуо, аһыыр-аспыт суох буолуо, үүнээйибит суох буолуо. Ол иһин кэлэр сылтан эмиэ этэрбит курдук биир гектар сирбит боппуруоһу кэлэн эрэр. Иннэ дьэ улахан ылсыынылыахпытын наада. Билигин сирбитин үчүгэйдик освои гымматахпытына кэлин атын дьоннор кэлэннэр сирбитин ыланнар дьэ бэйэлэрин үлэлэрин үлэлиэхтэр биир гектар диэн ынырык улахан именно эттэххэ ити нэһилиэктэргэ эттэххэ так по республикалаххана сирбит элбэҕэ бэт. Оттон ол сирбит именно барыта тыа хаһаайыстыбата не буолбатах. Оттон федеральный уровеннаах арааһынай значениелаах сирдэр бааллар. А так биһи нэһилиэкпит иһинэн бэйэбит мэччириммитин да сатаан баһарма хадьар булахпыт закон киирэн аһаа диэн этэбин. Ол инти сирбитин билин биһи эрдэттэн уже баһаарынан токуйдаан ити закон кирдер да ити законунан туһанан бэйэбити сир ылан бэйэбит дьоннорбутур үлэлэтэн сүөһү көрөн, сылгы көрөн, оҕуруот үүннэрин аһан бэйэбит улууспун аһыннардахпытына үчүгэй дии саныыбын. Республика биир киэн туттар улууһа аар саарга аатырар кэрэ айылҕалаах чулуу бастыҥ дьоннордоох Хаҥалас. Улуус төрүттэниитэ 1632 сылга Саха сиригэр нуучча хаһаахтара кэлиилэрин кытта ситимнэһэр. Оройуон бүгүҥҥү күҥҥэ 18 муниципальнай тэриллиилээх, 16 нэһилиэктээх, олохтооҕо 34 321 киһи. Бу дойдуну булбутум сэттэ сыла буолла. Иккис дойду оҥоһуннум. Үчүгэй баай дойдутун үчүгэй дойду. Уонна манна бу кэллэ кэлээт скорая холбуйбутум, уопардыы иһиллибитим. Бу хараҕым барыар дылы. Онтон ол кэнниттэн дьэ оҕолору оҕолору үөрэтэ оскуолаҕа киирэммин оҕолору үөрэтэ иһиллэбин билигин. Мин кэргэммэр махтанабын. Бу үлэлии киирэрбэр маннык бу иллэр аҕалар миигин маннык. Оҕолорбун ахтан киирэбин ээ. Аҕыйах күн буоллахпына ахтабын эмиэ оҕолорбун. Киирэн баар буоллахтарына үөрэн өрө кэллигит да диэн. Павел Павлович хаһан эрэ киһи тэҥинэн үлэлээн-хамсаан сылдьыбыттааҕа, сырдыктан маппыта бэһис сыла. Ол да буоллар олоххо тардыһар күүстээх санаатын ыһыктыбакка, тыыннаах музыканы өрө тутан оҕо аймаҕы уһуйар. Павел Павлович оҕону уһуйуутугар дьиҥинэн оскуолаттан хамнас аахсара, үлэ миэстэтин сарбыйыыга түбэһэн билигин баҕа санаара күүһүнэн сылдьар. Ол эрэн уустугу ахсааҥҥа ылбат кытаанах санаатын ыһыктыбат. Эдэр ыччаттарбытын хомуйа сатыыбыт ити Билигин бу эдэр ыччакка кулуупка кэлэллэригэр оттон кыыс өттүгэр иһин үҥкүүгэ иһин сылдьыахтарын сөп. Онтон бала уолаттарбыт балаҕана бу гитараҕа үөрэнэн, инструменнарга үөрэнэн, ансаамбыл буолан, биир сомоҕо буолалларыгар эмиэ үчүгэй дии саныыбын. Өр барабаннаабатахха мин олох туоҕум эрэ тиийбэт курдук буолар сөп. Ону ааска ааспыт ыйга буоллаҕына маннык күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэ сылдьар буолан барабанныыр иһин солоһуох этэ. Онтон буолла бу иллэрээ күн Нөмүгү концертаабыттарыгар баран барабаҥҥа олорон баран олох оннук чэпчаалбытым диэбит курдук буолбута. Олох тыыным тахсыбыта онно оонньоотохпуна буоллаҕына бэйэбэр даҕаны үчүгэй уонна истээччилэргэ эмиэ үчүгэй буоллаҕа. Оҕолор кытта бэйэм дарыдьыабын уонна оҕолорбун культуралаах дьоннор буоллуннар диэн тынна хайыһатыыбын. Үчүгэй дьон буолан улааттыннар диэммин. Оннук сыаллаах үлэлииллэҕим. Үчүгэй дьон буоллуннар диэн. Бу буоллаҕа олоххо сыал диэн оҕону уһуйарга, ыччаты ыллыгын булларарга, ис сүрэхтэн ылсан дьарыктаныы үтүөнү оҥоруу бастыҥ холобура. Хаҥалас улууһун Тумул нэһилиэгэ Өлүөнэ очуостарын субу көрөн олорор абыраммыт дьонноох, икки-үсчэ олохтоох. Хайаларга кэлбит ыалдьыт бу нэһилиэги туора көппөт. Урут дьон-сэргэ сайыҥҥы кэмҥэ сынньанар буоллаҕына, кэлин кыһын да үлэ тохтообот буолла. Олохтоох дьону привлекайдаан бу кыһыннары, сайыннары туристары приемнургаттан үлэлээбит. Туризм дьон кэлиитин барыытын онтон туһанан кинилэртэн эбии дохуот киллэринэр курдук оҥостон оҥостор санаалаахпыт. Туристар бу тахсаннара Мана улууска кириэч Эти как раз Ленский, Ленский столба, например, барачылар, Синий столба тыр барачылар, ботама сылая билленер. Ну, сыла, например, улууспут где-то 200 тысяча кей сыллер. Ол бары сүбэ тыынча Ленский столбы барар, а он наадыра үксе улахан аңардара сүүс, а он тыынча зоопарка сыллер. Конечно, дьоннор берин туха общепитка надо сол кытытыран, например, туристер бытахсан элбәте була. Оны, соответственно, билен кафетерийдер, общепит точкалары, например, ыйталар, услуга, например, орор. А самое главное, наверное, конечно, именно олорор условия. Гостиница, кемпинг бар булланы. Сувенир аталана сир. Он такой вот, например, билин. Дьону гытта предприниматель убанниктар бытын гытта үлейсилдебит. Хайа чыычааҕым, бу мин чыычааҕым олорор. Ньэй, ручной матыка. Кэлэрмин. Ньиэм билэттин матта чыычаах кэлэрмин. Хаҥаластар өссө сэбиэскэй кэмтэн саҕалаан килиэккэлээх кыылы иитэллэр. Покровскай куоракка син балай эмэ үлэ миэстэтин таһааран олорор тэрилтэ звероферма буолар. Манна икки аҥаар тыһыынча кэриҥэ кырымахтаах хара уонна кыһыл саһыллар иитиллэллэр. Дигэнэн пенсияҕа таххыбытым быраатта. Оны оло бу кылларбыттан туохтааммын быһыччабын, оло барыахпын баҕарбаппын. Даже отпускааны уолбар аһатааччы буолам аһатар отпускаҕа бардахпына. Онно олох сүрэҕим ыдьан бэйэм аһатарын кэлэн. Эрэммэппин, олох кими даҕаны. Билир осы поголовье икки төссүс. Осы хозяйство үрдүнэн. Онтон бригада бригада аайы бартаҕа сүстүк. Хара кырмахта хара саһыл иитэбит барыта. Ол быһыга кыраты кыһыл саһыллаахпыт эмиэ. Бу январь ыйттала дьэ хаамы үлэбит саамы сайыҥҥа диэри олох саамы ыҥыргы үлэ. Гуоммут барар, онтон сиденьебит барар, онтон дьассаатка бу сууйбуту тараһаны Хаҥалас улууһа биир үчүгэй көрдөрүүлээх хайысхата оҕуруот аһа. Холобур, быйылгы сыллааҕы көрдөрүүтүгэр олоҕурдахха, 5 082 гаа сиргэ ыһыы үлэтэ барар. Ыһыы саамай улахан бырыһыаннарын туорахтаах культура уонна сүөһү аһылыга ылар. Онтон ордуга хортуоска уонна оҕуруот аһын сирэ буолар. Билим буола тоҕус гаалаахпын. Бу бааһыным бу турар бу барда түбүһэ көстөр дии. Тоҕус гаала. Уонна бу тумул тугун нэһилиэнньэ хотупун бартын мен бэм олордубут көрөбүн харайбын. Тумул нэһилиэгин олохтооҕо Егор Максимов Силис бааһынай хаһаайыстыба салайааччыта. Өссө ыһыллыы кэннэ хаалбыт сирдэри тутан күн бүгүнүгэр диэри үлэ үөһүгэр сылдьар. Хортуоска олордуута соҕотох киһи үлэтэ буолбата биллэр. Онон бүтүн аймаҕынан үлэлээн барытын кыайа туталлар. Күһүнүн буллаана бу хараньыча биэнэр туона батар. Күһүн буллаана диэлерге уурабыт. Онно же онно же отучча туоннан да барар барда. Кыһалҕаны быһаарар үлэ үтүө түмүгэ биллэр суолга киирдэ. Билигин бу лиискэ көстөр тутуулар аны саас Уулаах Аан нэһилиэгэр агропромышленнай пааркаҕа кубулуйуохтара. Онуоха сөптөөх инвестор кредиттааһын барыта көрүллэн турар. Икки сылынан атахпытыгар тыа хаһаайыстыбатын бу туруоран бараммыт оҕуруот аспыт биһиэнэ үчүгэйдик хамаҕатык батар буоллаҕына улахан эмиэ хранилище наада буолар диэн. Бу овощехранилище биһиэхэ эмиэ проега билигин оҥоһулла сылдьар. Манна отырун 2Л диэн эмиэ Москва компанията Краснодарга үлэлээбит как раз компания бу проегынан дьарыктаныан баҕарар. Бу проекпыт биһиэнэ 8 тыһыынча тонна оҕуруот аһын бииргэ хранигинар буолар. Оннуттан хас биирдии оҕуруот аһа кини отдельно туспа условияҕа туспа температура хранить буоларын курдук гына биһиэнэ мантыкайбыт ячейканан разнотемпературный склад диэн курдук буолар. Иккис Дьөппөн олохтоохторугар хас эмэ сылы быһа күүппүт үөрүүлэрэ дьэ тосхойдо. 75 миэстэлээх оҕо уһуйаанын дьиэтэ арыллан, нэһилиэк да, улуус да социальнай сайдыытыгар улахан өҥөлөөх буолуохтаах. Государство уонна чааһынай эйгэ биир ситимнээх үлэтигэр Хаҥалас улууһа бастакыннан эрэллээхтик киирдэ. Улуус өссө бу хамсааһын республикаҕа сокуонунан бигэргэниэн инниттэн күүскэ ылсан үлэлэһэр. Якутцемеҥҥа махтана этибит. Кини анараа, например, как раз Ил Дархан Егор Афанасьевич эти инициативы, например, таарбытын кэннэ сразу поддержкаланар, например, нэһилиэк олохтоохтору билэн үчүгэй подарок буолла. Оҕолор, например, сырдык, киэҥ, сылаас диэн, например, уже киирдилэр. Уже детсад үлээн эрэллэр. Эти биир саҥа социальная объекка билиннэ. Оны билин ра саҥа дьыл кэнниттэн биэха ити же механизмна Покровская манна саҥа детсад тутуллуохтаах. Оны 2016 сылтан Покровскай город иһэр үһүс школа тутуллуохтаах. 305 миэстэлээх. Онтукатан ра хачытан инвестпрограмма уже аңара, по крайней мере, көрүллэн турар. Онон сайдар тупсар туһугар үлэ-хамнас былаана өссө да киэҥ. Маныаха хас биирдии улуус олохтооҕо, киэн туттар, эрэл оҥостор ыччат дьоно, ытык-мааны кырдьаҕастара бары бииргэ түмсэн, сайдыы туһугар үлэни эмиэ салайсар дьон буолаллар. Чааһынай предприниматель Руслан Федотов дойду бастыҥ собуоттарын, фабрикаларын кытта биир ситимнээх үлэтэ дьон-сэргэ үрдүк таһымнаах олоҕор туһуланар. Удамыр сыана өрө тутуллар, үрдүк хаачыстыба инники күөҥҥэ. Аллараа Бэстээх бастыҥ маҕаһыыннарыгар күүтэбит.